nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nangtum pherangke aphan nangchoro parpiklo, nanglitum aphan nangchopha ateng pen pini kevang apot. Nangtum aphan jasemet pet pini nelitum pherangke atum aphan mate labangso press meet kehang athe ke lahenlo. Non kevangji Arkoi achiklo tarik 21, lake APHLC 7 Foundation Day mate ingdeng throksi APHLC amahang kethek arni. Lasi nelitum nangtum channel hoi pen Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan mate inglong arat do-an aphan nelitum kechopha pon lapen kachonri pon alamthe kaningjeji aphansi nangtum aphan press meet nangchopha ponlo. Kechopha pon alamthe ke lapu henlo. Non kevangji Arkoi achiklo tarik 21, APHLC Foundation Day arni Karbi Anglong arat do-an, inglong arat do-an, halabangso arni nangchetongdun petji aphansi nelitum APHLC ahin pen nangtum aphan nangchopha ponlo. Halabangso arni, labangso Foundation Day alir alon pen katalonji aphansi APHLC asong keja atum an klemdam bomlo non. Adim lake Phuloni, tovar akung amat National Highway mate ke four lane laso akung amat lo. Lasi ilitum politics alam chipupepin pen, dhorom alam chipupepin pen, thang ningso ninghi avepin pen, ilitum inglong akhei do-an ke halabangso arni nangchetongdun petji aphansi nelitum pen nangtum aphan nangchopha ponlo. Labangso foundation arni ilitum isi angtong isivet pen, kengkam chiorapet pen, Karbi Anglong arat mate inglong arat ajakong pirthe amonit atum athengno itum chepaklang nangji. Lasi nanglitum aphan halabangso arni nangchopha ponlo. Nanglitum aning arlo thang kechak hik avepin pen nanglitum nangkedunji aphansi nelitum nangchonghong pronglo lapen nangtum aphan nangchopha ponlo. Lapen kachonri pon alamthe ke lapu henlo. Inglong akhei do-an, khei longri kejok van nangji pu kematha inglong akhei an. Halabangso arni jat asai le do sitame idon pen inut anke nanglitum kevang vekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchonrilo. Athe ilitum chini, APHLC asong, labangso asong lake khei apharman si karjap, pi longri apharman si karjap. Inglong akhei atum aso su kaiketa rengver nangji, itum adet longri thirthip nangji pu aphan si karjap. Lasi inglong akhei pu methang aphan kachini atum an, ne inut tribal, ne inut a-Karbi, ne inut a-Dimasa, ne inut a-Garo, ne inut a-Kuki, ne inut a-Rengma pu inglong akhei mate indigenous akhei an, khei barim an, nanglitum methang aphan khei barim pu kachini atum an, inglong akhei an ke halabangso arni kevang petji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan kevang vekji aphansi chonri pon pedikrim. Athe ilitum akemang along lelelang. Choro parpiklo, itum inglong akhei atum ningkan throksi angbong pini APHLC along ke-ongdung inglong arat atum nangkachetongdun. Ilitum kedamtang MP election result nelitum chetheklonglo. Lakh ni sose an bak non kenangdun. Nelitum chinidam peme ateng kan puro kan. Lapen non labangso election a-result klangdet pen non anke itum batpik khangjang lo, itum chinilo. Lasi ilitum akemang adim an lelelang apotsi itum akemang kopilo. Halake Hemprek mate Autonomous State arjiding klui pen inglong arat atum akar-i ason kepelongvekji aphansi APHLC asong pen pini arni ta arjap thiplo. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijorsi keche aso atum aphan voter list pen amen kangthanji pen danglok, inglong akhei aphan kepachingthurji aphan pen danglok, ilitum akemang adim an lele chot non itum dolang. Itum angrup ke un-alo, non achak chotlo. Lasi itum arjiding klui pen asontin akemang ason do-an ta itum kepachunvekji aphan ke nelitum jongjong pen ke un-e. Nanglitum akerap lapen ilitum chelangpet pensi ning isipet iklaivet dosi ilitum ahemprek tame itum pelong unji. Puthak press meet kan pilo puji nanglitum. Oh, APHLC asong japo pu abang ke nelitum chini pameme alangliphan ke. Muthe mentune mentune abang ke, abang ke bang la abang ke ahok. Theklonglong nelitum ta. Lapen hadak alangli soni alam chethan do hedi arpu alam. Isi abang ke Diphu LAC along kopi arpu bone alang chethanlo. Lapen inglong kira committee along alang finance secretary pusi alang chethan. Lasi alangli finance secretary vek pulote alangliphan appointment letter do. Halaso appointment letter alang chepaklang thekdet asonte mesen. Lapen nelitum kachini ateng pulote alangliphan lasi lahai arpu alangliphan pekpe. Athe alangliphan arpu pekmeme abangphu kali. Lake nelitum chini. Lapen alangli labangso press meet along APHLC asong aphan akoi kipi tekang ke lake kechokche thektik alam lo pusi nelitum ke ningje nangkokpo. Athema alangli akoi ni pitikang lapulo, alangli sodetlo. Sodet ahut alangliphan langdamdedet. Poisa kadokave pidamdedet. Laso pen apotsi aning ke-oisi halaso tangka pidundedet pu aning ke-oisi alangli abangke BJP along non kedunji abang chesik pusi nelitum arjulo. APHLC along pini lakh ni sose arat dolo. Hala lakh ni sose arat ke a-ok ring non det ma. Aphu sose det ma. Pini APHLC a-party penke un-an pensi rapdunlo. Adung na un-edet dun ke un-edetlo. Rapdun longledet adung adolo. Sitame ahokpet khei longri aphan kematha atum an ke pini arni anta keso ta methang methang chelangbomlo. Alanglitum methang tangka pensi chekhorcha bomlo, nelitum ta jakong do-an si cherapdunbomlo, seta alanglitum BJP along dunjui pu lason chethan he. Ta alangli keso det ahut langdundedet amatsi BJP along dunjuiji pu kematha abangke lake pi aphanlo. Alang methang individual interest, alangliphan mane tangka poisa pilote alangli nohok ta chitevardunji pu angthek ke hadak keklang katlo. Lasi nelitum APHLC arat ke tangka aphan kepathe kali, khei longri aphansi kepathe. Lasi lason arat atum pini arni anta arjap thik sitala. Non Doldoli along mass joining program do-ikbom ladak. APHLC along non Dhansiri along nelitum ta arjulong. Kita nelitum ta birta chipilo nelitum Dhansiri along a-leader atum aphan. Alanglitum non BJP along kejoinji pu atum, nelitum aphan atumi dik inut amonit, nelitum mesen leader si nangthanlo. Non inut banghini atum kedunji pu atum ke, mane tangka ave ongsi nelitum chepaklangdun lang sar pusi nelitum aphan nangthan. Lasi tangka sika isi hini bak longdun loklo pulo tangte mo nelitum puthot APHLC alongsi nelitum dothuji. Sitame la MLA aphrang aphrang nelitum tangka ave onglo nelitum campaign aphan ta sar. Ahok alam mode neli nangthan ke. Lasi lason nelitum cheparjan nangkok pu sar. Neli amen mention si lo pote, amen men pudetlote pangthekdet pu mati di. Lasonsi nelitum abang birta longlo. Lapen isi abangke Orunodoi nangthan lapji. APHLC along dover lote, neli alangtum BJP atum kether, lasonsi nelitum arjulonglo. Orunodoi atangka nangpipe. Orunodoi scheme nangtum nangthan lapji pu rong arat aphan kether pensi pini mei meeting kehang pu ta nelitum klardak alam arjulong. Lasi nelitum aphrang la thanbomlo. BJP along kedo asong japo atum Karbi Anglong arat akilu along advantage en nangne pu abang. Orunodoi amen pen rat aphan campaign nangne. Job card, ration card amen pen rat aphan campaign nangne. Ration card, job card, lake BJP avedet sitame, majok asorkar le vangta lake dovekpo lake, lake centralized scheme lake. Lapusi, Lahai Orunodoi akiron pensi development pu chepaklang abang ke lake alang therak duk nangji pu abang si neli kedam. Job card, ration card kiron pensi alang ke chipendak development pu ke neli abang ke lake therak duk nangji pu si neli kedam nangkokpo. Athema ration card, job card, Orunodoi ma aphan kipi ke. Lake BPL atum si pi, below poverty line. Lapen ahok alam, Karbi Anglong ke inglong arat ke 90% ke lake BPL angdeng si do. BPL pu kopilo, B pu ke below, kangdai nai, P pu kopilo, poverty keduk nai, L ke align lo, keduk pen keduk nai atum aphan si labangso ration card ke kipi. Tangte matha, 90% ke labangso ration card pensi kereng. Ante la development nangtheklo ma. Lasi ration card asang kepachu pen loksi arat aphan kechongphri abang ke Team Karbi Anglong atum o nangpo lake. Pirthe along pinthe along lake itum. Bang chiklo along si ahem kechikim namlo. Ke advance, de pirthe along. De, hala hui abang itum ke bat den. Pini itum ardingklu pen autonomous state na chipalong thekthelang. Kopi apot lake. Lasi, Team Karbi Anglong aphan neli chunir kangtung abang ke, nangtum issue aputhak le campaign non, kopi seta Karbi Anglong kadure ma lahai aputhak kepapleng aphan nangtum campaign non, than non, nangtum kopisi development akeme aphan ma lahai than non. Seta ration card, job card, Orunodoi, lahai PMAY-G ahem kiron pen ke nangtum cheparokha nangne. Labang ke therak duk nangji nangtum. Lalo, lasi neli pungtung lasi BJP aphan neli as. Ini keduk nai thek lahelo de. La Orunodoi amen pen job card ration card amen itum akhei akilu along advantage ke. Labang ning dukpik neli. Athema itum theklong ke di BJP lo nangdunde pulote laso Orunodoi ke pekpik, pipe puta social media along viral dolo ke itum di. Sela ke therak meme alam lake. Bang anu kaprek ke thek sar no theklong nang ne. Council pen CEM interaction program, Bi an. Hemprek kenangji pu tribal akhei an ke halabangso arni nangchetongdunvekji aphansi nelitum media hoi pen nangtum aphan nangchunri ponlo. Athema ilitum ajakong chepaklangji, itum unity mate ning isivet pu kechepaklang ke non ason ahut helo. Lasi ilitum ningkan isi pen batai isi labangso foundation day ke, lasi jat asai le do sitame nanglitum methang asai che-o tekang ra pu abangsi neli nangchunripo. Athema la foundation day nangkedun ta nangtum khei longri apharman nangtum methang asai lo lake. Ilitum methang akam lo lake. Lasi halabangso arni nangtum nangchetongdunvekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchunri pon bedi kremlo. Lasi neli ning kethe do Karbi Anglong arat kedamtang arni an tame rat atum nangchetongdun ason thakthaksi nonke lapu-an sose ongdung pensi foundation day arni abang ke nangchetongdunpo pusi neli ning kethe do. Lasi halabangso arni aphan nangtum kedam kevang aphan sitame non pen nangtum aphan arnam angno tame ahirjume nanghangpilo, nangtum mesen me-et pen le halabangso arni kevangji aphan arnam le nangperap dunlonang. Lapen ilitum akemang tame pichunveklonang. Labangso alam ningjesi neli non abang ke lamthe abang ke ingtongkokpo sitame media korte atum jongsi kopine nangkarju ason do pulote arju tame.